Isi paracetamol dawai ma pute di. Chini di madu ta. Ladak ke Sunday arni thangsam ke korang risomar tong vangpik pik. Lasi laso paracetamol ke vang nangkoklo athema laso paracetamol abang ke vang pu, pulo vangve te dak jokji mati di ho. Athema dak ke korang ke konat pen korang ta dak vangpik pik ho. Lasi so de long dokok pen mepiklo isi ke. Sita jo pini ne kevang arni ta ai abang ke pak ta ave, korang ta ave, risomar ta ave, pak ta ave. Amo ko ne jirpo dun banghini jo. Nong ga bi pak ta ne jirpo mane banghini ne banghini pu de banghini puno. Johnny do ko bang. Johnny mane bi Johnny do ko mo dak ho. Nong ga bi kat thelo jo jirpo lo lata. Te pini jirpo puno ko lo athema pak ta ave ke. Pamo dak bi Johnny do kat elo. Nong ba ga thelo jo bi aphan ta ingki thung de ingki lang pulo bi ta ave thelo dam thelo bi ta kat thelo. Lasi so de long long bang nangkejui bang ong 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 si ne ta pini nangkejui pulo seta ne nangkejui hiteng. Ai bang ke pak ta ave jo, pu ta ave, pu ta ave jo. Monit masi ave jo. Rat. Bhagyo masi ave pulo di. Semai dari somar lang. Bhagyo do ni, semai dari somar ke, risomar star pen mo di ho. So bhagyo do ni pulo seta bhagyo bang pulo. Pini ne kevang arni teng, bang inu vet pak ta ave. Mane mana, ahom pi ahom pak doji kali pak ta ave si. Pamo bi Johnny ke dolang, bi ta kathu jui lang ye. Amo na ta kane kathu alo bi ta. Lasi pini. Lasi pini pen ke laso delong phan bang delong pa irin ko de madu anu ta he, korang somar ta he de, paracetamol dawai pale irin de, so delong phan ke ho. Ya paracetamol dawai pa pima pute, itum ngini phuso hi, punon ta paracetamol si dawai si chuk pute, midap ping di. Sona kasi so delong si ave pute, atum korang somar na chetong long de po. Lasi so delong kedo pen ajok korang risomar ta Sunday vang ba Saturday vang ta nangtum dak so delong along si nangtum chetong long ver lo. Lasi pini bang ke laso phan bang ke paracetamol dawai pule iorno laphan ke delong phan bang ior de na. Paracetamol dawai phan bang iorno de. Atherik adu thulo pu jo plung pulo pima pulo therik adu thulo. Seta laso chiri theklo bon. Therik thejok lo ni ta pheri thu. Video bonai lin kangjar phardo kangjar sapo nat per pheri ni. Jo. Chiri rong the ving de theklo chaplung pulo therik joklo. Lasi laso paracetamol dawai a video nangtum lang kha de ko ni kelang ra cheser cheser ha de. Paracetamol dawai a video la he. Nangtum lang tha arloso hijan korang risomar na cheser cheser ha de ho. Pado phan ta na chunri lo. So a video kelang an phan nangtum cheser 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 tha. Pini ne kevang arni teng, ihum ba gari bang, bang dokok de kerta. Ne ve soi thap ra jo. Gari ta vangve, monit ta vangve, pak ta vangve. La ne thangsam amonit bang pirthe dok ni ho, bang suri suri he. Bhagyo kave amonit de. Athema bhagyo kave ongsi bang suri suri ni puklo de. O gari bang lo bon hapon nung thi greng ai le. To laso video lang tame dei mani kado ben to. Gari tu bang kilo. Ha la gari tu bang kilo. Lasi la Panjan asor bang hedi, Panjan asor, Panjan korang risomar bang aso video la cheser cheser de ho. Athema paracetamol dawai de la ho. Dilong puli lo paracetamol dawai de ho, nangtum kelang la cheser cheser tha de ho. Athema nangtum ni bang Sunday arni kevang ong ong si ne ta pini video bonai pha bang ham lo de. Sunday kevang arni teng, korang risomar nut ta ave. Lasi mo next a Sunday arni bang ke la itum rong korang risomar si vang ta ne ta na dun video bonai pha. Athema pini kevang arni teng ayo korang risomar madu ta ave mati di. Lasi next a Sunday arni bang ke itum rong korang risomar do heta chi vangvekpo. 100% vangvekpo. Lasi so duhi bang ne ta dun. Korang theklong ni mini ta, athema ta alo kesar puyong, ta nening kesar si de lang mati ho. Lasi risomar kesar, ke risomar kesar le ta. Sa risomar kesar, sa me video bonai bang kesar si mati. Lasi mo next Sunday bang ta nangdun miss me pen bela de ho. Lasi laso video bang la Panjan asor risomar korang bang cheser cheser de ho. La-an hina pini video bang ton mo next a video le ako chethan thu nang de. Paracetamol dawai de ho. Tata bye bye lo.